Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Калашников концерн граждан улонын кутӥськись тӥрлык но поттыны кулэ, верамын вал ожгар ӧрилэн кенешоназ. Комиссилэн уженыз кивалтӥз Владимир Путин. Кунлэн азьмуртэз тодматскиз концернын туннэ поттӥськись продукциен. Кун азьмурт понна нимысьтыз люкам адӟытон. Татын спорт ӧрын кутӥськись винтовкаосын ӵош вылӥ технологиосъя быдэстэм ожгар техника но. Таиз «Соратник». Та машина ас кожаз ветлэ но ыбылӥське. Ӵапак таӵе техника юрттыны кулэ адями ыштонъёслэсь лыдзэс трослы кулэстыны. «Соратник» сярысь та сяна номыр уг верало, ивор ватэмын. Но ватсаны луэ на, со быдэсак Ижкарын лэсьтэмын. Ижкарын ик лэсьтэмын пилоттэк лобась огъетъёс но. Соослэсь адӟемзэс камера возьматэ. Туннэ нуналлы Калашников концернэ кӧня ке предприятиос пыро. Котькудӥз ас удысэзъя тырше, но огазе кариськыса армилы туннэ нуналлы кулэ луись продукци потто. Концернэз выльдон ужъёсы 3 миллиард манет кутэмын. Выль ужан тӥрлык басьтэмын, ӧнерчиосты ватсаса тодон-валан сётэмын. Сое нырысь ик пусйиз кунлэн азьмуртэз но. Ужасьёсын пумиськонэз ортчи маскара учыртэк но, со инэт бамъёсы валскиз ни. Чё такой серьёзный? Не верит, как бы. Нош вераськон мынэ вал концернлэн азьпала сюресэз сярысь. Татчы азьланяз но коньдон вуоз. Производство одӥг интыяз сылыны кулэ ӧвӧл, азинсконо. Воштӥськонъёсты ас вылазы шӧдыса вуттӥзы ни ужасьёс, нош кун азьмурт вуылэм бере мылкыд эшшо но бурдъяськиз. Мон шумпотӥсько, что Владимир Владимирович ми доры лыктӥз на концерн Калашников. Берло аръёслы концерн Калашников туж воштӥськиз. Мон малпасько, табере татын ужаны уже умой луиз. Выльдэм юртын туж чырмыт луыны кулэ. Кун заказъя юанэн но вазиськизы ӧнерчиос кун азьмуртлы. Ӵапак та валтӥсь юан вал дорамы ик ортчем ожгар ӧрилэн кенешонэзлэн. Комиссилэн уженыз кивалтэ Владимир Путин. Пик оснащения армии и флота современным вооружением, он должен где-то на рубеже 21-22 года закончиться. И дальше вооружённые силы должны снабжаться новой современной техникой, но на плановой основе. И к этому времени обязательно нужно, чтобы объём гражданской продукции был достаточным для того, чтобы производственные мощности, приобретённые сегодня, были загружены, с тем, чтобы коллективы сохранить и уровень заработной платы повышать. Кенешонын ик пусъемын вал, али вераськон мынэ концернын эм инструмент лэсьтон сярысь. Борис Петров, Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртие вуыны кулэ Швейцариысь, Бахрейнысь, Ливанысь, Саудовской Аравиысь но Белоруссиысь делегациос. Соосты коньывуон шорын возьмало. Со вакытэ Ижкарын «Бизнес-мост» форум ортчоз. Ужрадэ пыриськыны малпало элькунлэн кык партнёръёсыз но: Санкт-Петербург но Челябинск улос. Уйпал шоркарен радъям вузкарон, товарооборот, 10 миллиард манет котыр лыдъяське, нош Челябинскен — 5 миллиард. Экономикая министерство пусъе, та форум мукет кусыпъёсты но кылдытыны юрттоз. Вирен герӟаськем висёнъёслы луыса улонысь кошкон учыръёс 7 процентлы кулэсмизы, ивортӥзы диагностикая элькун центрын. Эмчиос та лыдпусэз герӟало трослы йылэм операциосын. Озьы инфаркт миокарда диагнозэн адямиослы ӝыны ар ӵоже 10 поллы тросгес операциос лэсьтэмын. Озьы ик стационарын эмъюрттэт сётэмъёслэн лыдзы тросгес луиз. Солы луыса улонысь кошкон учыръёсын лыдпусъёс нырысьсэ 24 ар куспын улӥе лэзиськизы. Та дырлы 100 сюрс адямилы 500 учыр пусъемын. Шаерысь ваньмаз школаосын, нылпи садъёсын, ватсаса тодон-валан сётон юртъёсын видеокамераос но тревожной нимаськись кнопкаос ужало. Нылпиосты кышкытлыклэсь утён огкадь радъямын бадӟым 100-лэсь ятыр дышетскисьёсын ужъюртъёсын но туж пичи, 10-лэсь ӧжыт пиналъёсын школаосын но. Эгра ёросысь Сеп школаын видеокамераос туэ пуктӥзы. Нырысь нуналъёсы соос бадӟым шумпотон вайизы нылпиослы. Тунсыко ук астэ камераысь адӟыны. Камера школаын кык, кыкез но урамын интыямын. Син улын возьыны луэ школа азез. Всякое может луыны, ведь тани пырисьёс, кин ке пырись но луоз урод умыслэн. Наверно, всё ж таки кулэ. Тревожный кнопка тоже кулэ, в случае чего зӥбит, лыктозы. Тревожной нимаськись кнопкаен татын шугъяськонъёс вал ик, гуртын сотовой герӟет ӧвӧл. Кема малпаса улӥзы, кызьы со кнопкаез пуктыны. Ну, всё-таки пуктӥзы антеннаен, и кудӥз али умой этот, кутэ, арнялы быдэ ми проверить кариськом, ужа милям кнопкамы, уг-а. У нас была проблема, что шесть образовательных учреждений не были оснащены кнопкой тревожной. На данный момент вопрос решён. В каких-то учреждениях установлены телефоны сотовые, и они используются в качестве тревожных кнопок. В других учреждениях установлены стационарные тревожные кнопки. Та дырлы ёросысь ваньмаз 43 дышетон ужъюртъёсын охранаез ӧтись кнопкаоссы но видеокамераос но вань. Соос ужало бадӟым но пичи дышетсконниосын. Куд-огаз пиналъёс 10-лэсь но ӧжыт, нош школаосын дышетон управлениын но огкылысь луо. Котькудзэ пиналэз кышкытлыклэсь огкадь утёно. Уд тоды, али кин ма малпаса улэ, сое валаны ведь уг луы. Милям центр, центральной усадьба, районысь ми кыдёкын ум улӥське, асфальт милям вань, сюресмы туж умой, любой машинаен можно лыктыны, мыным кулэ со али необходимость. Сепысь школаын ватсалом на, кык камера ӧжыт. Кулэ вылэм на школа пыронэ но кылиськон висъетэ пуктыны. Александр Бекузин, Елена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Йӧскалык лыдӟиськонни выльдэмын луоз. Та ужъёслы федерал коньдэт ог 400 миллион манет висъялоз, ивортэмын вал дорамы культурая министр вуылон нуналэ. Озьы ик та дыре кенешон мынэ Ижысь ожгар тӥрлык поттонъя заводлэн вуж корпусэз сярысь но. Сое тупатон понна ог 2 миллиард манет кулэ. Со сяна, Владимир Мединский ивортӥз, ӝоген улонэ выль проект пыӵаны кутскоз. Соя Россиысь гуртъёсы 100 выль культура юртъёс лэсьтэмын луозы кинозалъёсын но туала технологиосын. Ӵектослэн дуныз 1,5 миллиард манет. Кинолэн арезлы сӥзьыса нимысьтыз адӟытон ужа Ува ёрос лыдӟиськонниын. Быдэс Россиын «Библионочь» акци улсын усьтӥськем выставкаез туннэ пичиез но, арлыдоез но учкыса потӥзы ини. Кинолы сӥзем адӟытонын туала нылпиослы тужгес но тунсыкоез вуж кинолента. Нылъёслы но пиослы паймымон, кызьы 80-тӥ аръёсы лэсьтӥськиз кино. Кылем даурысь артистъёсын но туала киноын шудӥсьёсын материалэн туннэ Ува посёлокысь сяна тодматскизы ини гурт школаосысь нылпиос но. Фильмъёс сярысь тодонъёссэс узырмытӥзы, озьы ик дышетскисьёс асьсэды артистъёс интыын шӧдыны быгатӥзы. Вераллямы тодмо артистъёс сярысь, пичи кусок киноосты но учкылӥзы, собере асьсэос но йырынтӥзы артистъёсын дӥсяськыны, кыӵе мар ми быгатӥм костюм соослы дасяны. И до того тунсыко ортчиз милям сыӵе мероприятиемы. Нош егитъёс шудыны ӧтё. Удмурт визьбур клублэн выль сезонэз кутске. «Пушунды» огазеяськонлэн йырвизь сынанъя проектэзлэн матысь дыре куинетӥ шудонэз ортчоз. Удмурт проект «Что? Где? Когда?» но «60 секунд» шудонъёслы укша. Котькуд командае куать адями люкаське, соос пуктэм дыр куспын юанъёслы валэктон сёто. Пусъёмы, ужрадэ йырвизьзэс сынаны мыло-кыдо лыкто тодосчиос, журналистъёс, гожъяськисьёс, мер огазеяськонъёсын тыршисьёс, егит азьветлӥсьёс. Шундыослэн чакламзыя, азьланяз визьбур клубын пумиськонъёс толэзьлы быдэ ортчылозы. Малпамы, огазеяно тросгес пӧртэм удысъёсысь адямиосты, ми бордыгес карыны, и сыӵе вот площадка кылдытыны. Институт языка и литературысь командаос лыктыло шудыны. Собере ёросъёсысь кыӵе ке но лыкто тоже, кин эшшо вал, Камсьӧр удмуртъёс. Вӧсяськон йылолъёсын кутӥськись тусьты-пуньыосын но арбериосын аспӧртэм адӟытон усьтӥськиз та нуналъёсы Ува ёросысь Узей-Тукля гуртын интыяськем кибашлыослэн юртазы. Ужъёссэ учкисьёс азе поттӥз юртэн кивалтӥсь Геннадий Сидоров. Адӟытонэ нырысетӥосыз пӧлын вуылӥз Светлана Вахрушева. Усточилэн верамезъя, вашкалаосмы вӧсяськон сям-йылолъёсты, ортчытон тӥрлыксэс пӧртэм пужыосын пусйылӥллям. Котькуд вӧсяськонлэн, котькуд обрядлэн аслаз вал гинэ кутэм посудаез. Тани раз асьмеос Тукля выжыысь луиськом бере, Тукляослэн вал утисез ӟазег. Татын возьматэмын тани та быдӟа арбери. О, со, тани татын пуктэмын кык ӟазегъёс. Ӟуч сямен мон сое нимай нежность шуыса. Но со асьме тотемлы, асьме утисьмылы сӥземын. Учкисьёс азе поттэм арбериос нырысь ик тунсыкъяськытӥзы школаын дышетскисьёсты. Пӧртэм пӧйшуръёслэн но тылобурдоослэн тусъёсынызы посудаосты котькытысь уд адӟы. Та калэн ымнырыныз посуда гуждор праздникын вӧсяськыкузы гинэ кутӥськиз. Нош пайдаё пӧйшуранлы юрттылӥз таиз скобы, вера кибашлы Геннадий Сидоров. Пӧйшурасьёс азьвыл вашкала дыръя одно ик мыно вал, кыӵе ке но сёто вал мыш нюлэс утисьлы, мыш, жертвоприношение шуом, да? Яке со ӵӧжез нуо вал, яке ыбем отысь ик, шуом, дукъяез яке турез. Паймытэ тӥрлыкъёсыз кылдытыны кутэм материал — пулёг, ӟуч сямен сувель. Писпу бордын будэм огшоры пулёглэсь вӧлэм ож, ӵӧж, така но пӧртэм тылобурдоослэн мраморлы укшась вылтуссы нылпиослы кельшизы. Пуэн вырыны туннэ тросэз мылкыдзэс веразы ини. Пуэн, берестаен уг кельшы мыным. Пуэн станокен вырыны, ножикен вырезатьыны. Удмурт культураен вӧсяськон тема туннэ палэнэ кылемын, шуэ кибашлы. Вуоно арын ини та адӟытонэн ёросаз потыны малпа. Бӧрысь, кызьы оскытӥз кибашлы, удмурт культураен вӧсяськон сям-йылолъёсын кутӥськись арбериосын тодматскыны быгатозы элькунамы улӥсьёс но. Светлана Вахрушева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дырлы ваньмыз. Выль нуналлэн иворъёсыныз адӟытонмы котьку сямен эфире потоз ӝытазе. Ӟеч луэ.